Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda, sibenaken ka dage perenungen PJJ-ta i bas wari si sendah, sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, tetap ikataken kami melala bujur man bandu i bas kekelengenndu. Si seh paksa enda igejapken kami. Meriah ukur kami, Tuhan, banci ka kami megiken Kata Dibata i bas perenungen PJJ kami erkelangken minggu enda. Tuhan dage si masu-masu kami, gelah ngasup kami ndengkehken kerna KataNdu enda, sue ras si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tanNdu, keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda ibuat i bas Kejadin 1 ayat 26 seh 27, bagenda kerna Kata Dibata. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen, ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Kekelengen Tuhan, temata i bas PJJ tanggal 31 Januari seh 6 Februari 2021, tempas Dibata i bas dirindu. I ja enda pembahasen gelah siangka ise kin kita, rikutken konfesi GBKP kerna manusia. Jadi, engkai makana kerna manusia enda banci ras perlu tetap sipelajari kita? Gelahna tupung sieteh, tupung sipelajari e, banci ka e mereken salah sada pandangen baru nandangi kita, penginget mulihi, maka adi sieteh ise kita, tentu siangka kai ka si harus silakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Konfesi GBKP kerna manusia, bagi kai si enggo rusur sibegi kita i bas piga-piga bimbingen PJJ-ta pe, tentuna enda mereken, ya, ketetapen ukur man banta, maka manusia e me kap tinepa Dibata. Tinepa Dibata segambar ras serupa dengan Allah. Dilaki ras diberu, seri martabatna i lebe-lebe Dibata. E lebe si pemena kerna konfesi GBKP, maka manusia e adalah tinepa Dibata. Ertina kekelengen Tuhan, adina siperdiateken i jenda, manusia adalah tinepa Dibata si unik, tinepa Dibata si istimewa, tinepa Dibata si berbeda ras tinepana si deban. Sebab adi siperdiateken ndai i jenda, tupung Tuhan Dibatanta nepa doni ras kerina isina, enda dem i bas kiniraturen. Bage pe adi sipahami ndai i jenda maka enggo irancang Tuhan dengan amat sangat baik. Isingetken ndai i bas ayat 26 maka, "Sibanlah genduari manusia si sentudu ras tempasta," nina. Serupa, segambar dan serupa dengan Allah. Ngatakensa maka kekelengen Tuhan dia unik, berbeda ras tinepa Dibata si deban. Lit ukur, lit moral, lit sosial si ibahan i bas diri manusia e. Engkai maka bage? Sebab Dibata sendiri si mereken kesah kegeluhen nandangi manusia. Adi sinen kari i bas Kejadin 2 ayat 7, maka ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh ijadikenNa jelma, iembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna, e maka mulai me jelma ndai nggeluh. Kekelengen Tuhan enda me bedana manusia itepa Dibata ras si debanna si enggo itepa Dibata. Manusia memang ibahan Dibata luar biasa. IberekenNa kuasa, iberekenNa kesah kegeluhen, iberekenNa ukur gelahna meteh kai si mehuli, kai si lang. Gelah banci memilih mana yang baik, mana yang benar. Gelah lit kehendakna kai nge enda harus kuban adi bagenda kejadin ntah kai si terjadi bas kegeluhen. Jadi kekelengen Tuhan si perdiateken enda, manusia e berbeda ras tinepa si deban. Ibereken Tuhan kesah kegeluhen, Gelah alu bage ngasup manusia e ndalanken kekelengen Tuhan, ndalanken si ngena ate Tuhan i tengah-tengah doni enda. Sue ras tempasta nina ndai Dibata i jenda gelah seri, segambar dan serupa dengan Allah. Gelah seri pemahamenna, seri sura-surana, seri pengidahna kerna doni enda. Maka doni enda e me kap ingan guna ncidahken kemulian Tuhan i bas kegeluhen manusia. Radu keras ia kekelengen Tuhan. Manusia pe itepa memiliki tujuan. Manusia itepa bukan sembarangen. Labo hanya gelah enggo nggeluh, tapi lit tujunna. Lit sura-sura Dibata i bas Ia nepa manusia. Ikatakenna ndai i jenda gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik, bage me pemenana ukur Dibata. Ersura-sura guna banci min nepa manusia enda sentudu ras tempasna e. Engkai makana bage kal ukur Dibata? Sebab adi siinget Dibata, siinget kita tempas Dibata, rupa Allah, gambar Allah, tentu sieteh ka nge ngulihi ku bas tujun si ibereken Tuhan e nandangi kita. Tujunna nandai gelah kerina si enggo itepa Dibata mulai wari pemena seh wari si peenemken kekelengen Tuhan. E kerina jadi kuasa i bas diri manusia guna memeliharasa, guna mpekena-kenasa, bage pe gelah banci ras e kerina terjalin hal yang baik i bas manusia ras tinepa si deban enda ndai guna kemulian gelar Dibata. Gelah banci kuasaina, baik si galang, si kitik, si meliar, asuh-asuhen kerina perik-perik nurung nina ndai Dibata i jenda. Berarti yang pertama adalah tujuan Allah untuk menepa manusia, gelah banci ndalanken tujun Dibata e. Gelah banci ndalanken sura-sura Dibata e. Gelah banci manusia enda erkeleng ate, guna banci ngenen tinepa Dibata si deban. E bagin si peduaken. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna, ayat 27. I bas terakhir tinepa, ya, penciptaan si ilakoken Dibata, ikatakenna ndai i jenda, bagi sura-surana ndai, bagi si ikatakenna ndai, bagi si enggo irancangna ndai, bage me idalankenna, ijadikenna manusia sue ras tempas Dibata. Dilaki ras diberu ijadikenna nina ndai i jenda. Ayat 27 enda ngingetkensa, maka citra manusia sue ras gambar ras rupa Dibata, sue ras tempas Dibata e, lit i bas diri manusia, la erdobahen. Dilaki ras diberu seri martabatna i lebe-lebe Dibata. Dilaki ras diberu seri tanggung jawabna guna ngkelengi tinepa Dibata. Dilaki ras diberu seri tugas ras fungsina, tujunna e me kap gelah jadi pasu-pasu nandangi si doni enda. Jadi kekelengen Tuhan, isingetken man banta i bas wari si sendah, i bas bahan PJJ-nta, maka turahlah pengingetta kerna si enda. I bas bahan PJJ-nta enda idah, maka Tuhan ersura-sura gelah kita selaku manusia meteh, paham betul kai tugas ras tanggung jawabta i tengah-tengah doni enda. Uga kita harus ndalani kegeluhenta, uga kita harus ngenen kuasa Tuhan i bas kegeluhenta. Alu bage, kai si lakoken kita e banci jadi pasu-pasu ka nandangi si deban. Jadi kekelengen Tuhan, temata i bas wari si sendah, tempas Dibata i bas dirindu nina. Gundari ibereken perenungen nandangi kita pribadi lepas pribadi. Gambar Dibata i bas dirinta nina. Tempas Dibata i bas dirinta nina, kai nge enda harus sicidahken? Ya, kai nge enda harus siperlihatken man doni enda, maka sieteh lit denga Dibata i bas kegeluhenta. Lit denga Tuhan si ngaturken kegeluhenta. Jadi kekelengen Tuhan si pemena kal si harus siangkai, ya. Sisadari maka kita enda adalah tinepa Dibata. E aplikasi si pemena. Manusia e me tinepa Dibata. Adi sieteh kita tinepa Dibata si itepana sue ras tempas pas Dibata, tentu harus ka nge enda sipahami kita istimewa. Lit keuniken i bas kita, lit si berbeda i bas kita ras tinepa Dibata si deban. E maka ergai, kataken bujur man Tuhan i bas kegeluhenta enda. Ula hanya memandang dirita lemah, ula hanya memandang kearun ateta, atau ula hanya kita memandang khawatir saja i bas kegeluhenta, i bas kelemahenta. Lang. Tapi harus turah pengingetta maka kita enda meherga. Maka kita enda istimewa, kita enda unik. Dibata si njadiken kita, ras kai pe si lakoken kita e guna kemulian Dibata min. E lebe si pemena si harus lit kesadaren bage pe penginget i bas kita, maka kita enda tempas Dibata, si harus sicidahken tempas e i bas kerina dampar kegeluhenta. Ya, mehergalah siakap man banta. La pe kita, ertina bagenda kekelengen Tuhan. Mungkin lit ka nge ateta morah nandangi kalak si deban, ia bagah kuidah sangap kal kepe ia. Ia mejile kuidah, ia bage kuidah ateta. Tapi kekelengen Tuhan i bas paksa enda ingetken ngulihi man banta bahwa setiap manusia unik. Kerina kita enda memiliki keistimewaan masing-masing, e maka la lit dalanta membanding-bandingkan dirita ras kalak si deban. Tapi bas kerina pemere Dibata si enggo ijadikenNa bas kita, kita enda sue ras tempas Dibata, segambar dan serupa dengan Allah, bage ergana kita itepa Dibata. E maka harus lit kesadaran bas kita, aku ini istimewa. Dengan segala keberadaan kita, dengan segala kelemahan kita, dengan segala pikiran kita dan kehendak kita, kekelengen Tuhan istimewa kal kita, meherga kal kita i lebe-lebe Dibata. E maka, mari siergai pemerena e. Si peduaken si jadi aplikasi bahan kami jenda kekelengen Tuhan. Nggeluhlah i bas terang kata Tuhan. Adi sieteh kita meherga, adi sieteh kita istimewa, adi sieteh kita enda tempas Dibata, uga kita ndalani kegeluhenta enda pe harus siidah ras sicidahken i bas kegeluhenta. Nggeluh i bas terang kata Tuhan. Kalak si enggo itepa Dibata meherga, kam ras aku enggo itepa Dibata mehuli, enda harus ncidahken maka kita nggeluh i bas terang kata Tuhan. Sebab pemenana kin pe kita itepa i bas terang. Kita ibahan i bas terang. Si ndube lume ras gelap doni enda kerina nina Tuhan ibenai i bas terang. E maka kita nggeluhlah i bas terang kata Dibata. Sebab bage kita ergana, lajarlah kita i bas sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Kam ras aku meherga i lebe-lebe Dibata, e maka harus sidalanken kegeluhenta enda sue ras kata Tuhan. Belajar i bas megiken kata Tuhan, bage pe i bas ndalanken sura-sura Tuhan, maka kepeken kegeluhenta enda harus sipakeken guna kemulian gelar Tuhan. Bage pe harus sicidahken uga tanggung jawabta selaku tinepa si unik ndai, tinepa si istimewa ndai. Uga tanggung jawabta e nandangi kalak si deban. E maka si peteluken ning kami bas aplikasita jadi pasu-pasu nandangi tinepa si deban. Jadi bas konteks enda pe iajari kita gelah la menjadi manusia yang biasa-biasa saja. Tapi manusia yang menghargai manusia si deban. Manusia si ngergai tinepa Dibata si deban, memelihara lingkungan kita. Ibereken gegeh kuasa bage pe kemulian nandangi kita. Itepa Dibata kita rikutken sura-surana gelah nggeluh kita i bas terang kata Tuhan. Bage pe gelah banci kita jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Uga carana gelah kita ngasup ngergai kalak si deban tentu meherga lebe siakap dirinta. Sipakeken lebe kerina si ibere Dibata i bas kegeluhenta enda jadi berkat ka nandangi kalak si deban. Tinepa Dibata si deban, manusia si deban, ntah pe tumbuh-tumbuhen, binatang, ntah hewan-hewan kerina. Bagi kai ndai enggo ikataken i jenda, tujuan utama, ya, Dibata nepa manusia sue ras tempasna, e maka gelah banci memelihara tinepa Dibata si deban. Em, ndai ituriken i bas kitab Kejadin 26. Maka mari, jadilah berkat, jadilah pasu-pasu nandangi sekelewetta. Si ergai pemere Dibata i bas kegeluhenta enda, meherga kita enggo itepa Dibata. E maka si ergai ka temanta, si kelengi ka temanta, si ergai ka tinepa Dibata si deban, si kelengi ka tinepa si deban. Alu bage kekelengen Tuhan banci seh i bas sura-sura, ya, i bas rencana Allah, i bas rancangan Tuhan, nehken kekelengen ku tengah-tengah doni enda, tersehi kel e, sungguh amat baik. Erkiteken kai? Ngasup kita ndalanken kegeluhenta sue ras tempas Dibata i bas dirinta. Turah lalap pengingetta kerna si e. E maka kai pe si dahiken kita, kai pe si lakoken kita, uga pe keberadanta harus sisesuaiken ras tempas Dibata i bas kita. Bas pengerana, lagu langkah, bage pe perbahanenta, silakoken kerina e sebagai penginget bahwa kita enda adalah tinepa Dibata. Alu bage bas pengingetta e, banci ka e teridah kekelengen Tuhan i je. Terpujilah gelar Tuhan i bas bahan si enggo sirenungken kita i bas paksa enda. Mari tetap jadi berkat, tetap jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Meherga kal kita i lebe-lebe Dibata, e maka siergan ka kita i bas kegeluhenta. Amin, ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si gejapken kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami, ialoken kami kerna kata Tuhan. Ras igejapken kami maka kami enda meherga kal i adep-adepenNdu, istimewa erkiteken pengkelengi Tuhan kegeluhen kami. Jadi ajari kami nehken tujun Tuhan i bas kegeluhen kami. Ajari kami nehken sura-suraNdu i bas kegeluhen kami, gelah ngasup ka kami engkelengi kalak si deban, bage pe engkelengi tinepaNdu si deban. La lit gegeh, la lit kengasupen i bas kami, Tuhan, tapi tek kami, Tuhan, si mpengasup kami, si mereken gegeh nandangi kami kerina. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, reh kami ertoto ersembah man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Juah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Sampai jumpa ka kita i bas perenungen PJJ-ta minggu si reh enda. Tuhan si masu-masu kita kerina.